la tarfa'anna ila ghairi hajatan. Jangan kamu melapor kepada selain Allah akan satu hajat. Huwa muriduha alaika, yang dianya Allah itu yang mendatangkan hajat di atas kamu. Fa kaifa yarfa'u ghairuh, maka bagaimana mampu memenuhi atau menghilangkan oleh selain Allah, mengangkat oleh selain Allah akan barang yang ada dianya Allah baginya barang itu yang meletakkan. Batée ilik keunan idéh nyang tukang beuet beko, nyan hana peue tajak beuet jaroe. Ya kan? Ha, inoe saboh keubutuhan atau saboh bala musibah nyang teutimpa tanyoe tukang letakkan Allah. Hana peue tayue beuet bala nyan bak manusia. Ibarat jih lagée benda nyang dibeuet lé jaroe eskavator kan. Ha, moto jaroe, aneuk miet kheun moto jaroe, moto meujaroe. Eskavator. Nyan hana peue taciak cuba tajak beuet ngon jaroe tanyoe. Batée lam krueng batée ilik na, kada raya batée nyan. Nyan tukang pinah moto eskavator nyan. Tabeuet di jaroe tanyoe, meusiploh tabeuet hana teuntée. Hana teuntée lé moto nyan saboh jaroe sagai. Tanyoe 10 teuk. Kali dua, 20 boh jaroe, hana teuntée ék lom. Maka, bagaimana mengangkat oleh selain Allah akan sesuatu yang ada dianya Allah, baginya sesuatu itu yang meletakkan. Apa yang Allah letakkan, apakah itu musibah, bencana, kesempitan hidup, jangan mengharap orang lain yang akan memindahkan. Tidak punya kemampuan. Ibarat lagée batée bunoe nyang tukang peuduek jaroe moto eskavator nyan, hana peue taciek cuba-cuba pinah ngon jaroe tanyoe. Man la yastati' ay yarfa' hajatan an nafsih, fa kaifa yastati' ay yakuna laha an ghairih rafi'an. Orang yang tidak sanggup bahwa mengangkat akan kebutuhan dari dirinya saja, bagaimana sanggup bahwa ada bagi kebutuhan dari orang lain dia yang akan mengangkat? Di meukebutuhan droe mantong han sanggup penuhi. Musibah droe mantong han sanggup diatasi. Kiban cara dia penuhi kebutuhan dan atasi musibah ureueng lain. Maka sudah tentu pasti, gantungkan harapan, laporkan harapan, harapkan semua harapan dan maksud kamu hanya kepada Allah, jangan kepada orang lain. Hanya Dia yang bisa memenuhi kebutuhanmu. Hanya Allah yang bisa memenuhi kebutuhan kita. Maka jangan meminta suatu hajat kepada selain Allah, karena Dialah yang menurunkan hajat itu kepadamu. Bagaimana mungkin selain Dia mampu mengangkat segala apa yang telah diletakkan oleh-Nya sendiri? Dan bagaimana mungkin orang yang tidak mampu membebaskan dirinya dari suatu hajat dapat membebaskan orang lain dari sebuah hajat? Ka. Jadi, inti daripada kalam hikmat di sini, segala sesuatu selain Allah tidak layak dan tidak pantas sebagai tempat bermohon dan meminta sesuatu bantuan. Sebab pada kenyataannya, mereka sendiri tak mampu memenuhi kebutuhan dasarnya sendiri, bagaimana memenuhi kebutuhan orang lain. Jadikanlah Allah sebagai satu-satunya tempat kita memohon dan menyandarkan harapan kita.